Pancasila, satu ketuhanan yang Maha Esa. Lambangnya adalah bintang. Baik, terima kasih Bapak dan Ibu. Yang adil berada. Terima kasih Ibu Retno, Rantai. Buya, Tiga. Pak Afan, Persatuan dan saya sendiri. Indonesia. Lambangnya ada pohon beringin. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh Imat Kebijaksanaan Kewarganegaraan Perwakilan. Lambangnya adalah kepala banteng. 5. Terima kasih Pak Mahmud Yunus, Bapak dari Panitia Webinar dari Kitika. Terima kasih juga Ibu Retno, Ibu Riasti. Mohon maaf kalau ada kekurangan. Selamat Kita bisa bersua di kesempatan yang lain.